0:13. Continuación. Ya nos entregaba la vieja las 3 canastas para que asaltáramos los nidos. A la carrera partíamos. Nos enfrentaba el gallo de afiliados espolones y fuertes aletazos. Atropellándonos, huíamos hasta trepar a los árboles con sus nidos. Cabalgando por esas ramas, espantábamos a las encrespadas plumitas que nos clamaban con píos lastimeros. ¡Cómo luchábamos! Apretando las piernas, nos asegurábamos a las ramas. Con una mano defendíamos los ojos y con la otra saqueábamos los niditos, peligrando de caernos desde esas alturas. Este era el trabajo diario de los espantos. Subida al árbol más alto, lograba ver a mi padre perdido en la lejanía en su tirano trabajar. Lo divisaba en las neblinas de mis ojos llorosos, hachando árboles indios. Veía como luz de los arenales rebrillara su hacha abatidora al subir y al bajar de los hachazos. Parecía una sombra penando en los yermos de la maldición pecadora. Largo rato lo miraba y por momentos me sentía estar con mi padre y hermanitas fuera del mundo y en trabajos por siempre culpados. Ya poniéndose el sol, bajábamos de los árboles con nido, con las canastas llenas de huevitos de todos los colores. Los había con pintitas rosadas, verdes y negras. Eran de jilgueros, canarios, zorzales, calandrias y otros cantores del volar sin fin. Cantores eran, sí, en los campos de la desolación, pero cómo les clamaban a las 3 hermanitas que no les arrebataran sus tesoros. Me parecía que éramos brujas de la Salamanca. Tomándonos de las manos y a todo correr, trasponíamos los portales del caserón. Nos esperaba el gallo de las porfías y era un luchar a la carrera hasta guarecernos bajo los corredores de las pesadas sombras. Al ruido de los aletazos y gritos salía la vieja de sus penumbras. Nos arrebataba la llorada cosecha y, a nuestra vista, llamaba al gallo y todo lo devoraban los muy angurrientos. Siempre de noche aparecía mi padre con el hacha al hombro, como devuelto por los ardidos arenales. Nos juntábamos a él con desmayadas caricias. El pobre nos hacía cariñitos en los lindes del sueño pesaroso. Sufría el rigor de su trabajar sin provecho y más al vernos con los vestiditos rotos y manos y piernas lastimadas. Aparecía la vieja y, muy reclamante y mostrando su frasco de vino, pedía las cuentas de su trabajar. Ya planté en hondos y bien apisonados hoyos a los 4 pilares con horcones, apoyos que serán de las 2 soleras sobre las que descansarán los rollizos del techo, bien orientado al nacedero del sol para la cabal entrada y salida de los que vengan del norte, del sur, del naciente y del poniente. Logré levantar con 1000 penurias las 2 soleras que encajan en los pilares con horcones. En días más lucirá su techo de ramas la sin par ramada.
Veo que con buen seso cumples ajustándote a mis mandatos. La ramada de los 4 cardinales que para tu lucimiento artesano me estás haciendo será el centro elegido de las 4 miras del mundo. Allí se convocarán los señores de las clamantes lejanías. Allí han de juntarse los 4 alientos que desandan todos los rumbos de la tierra. Y es allí, bajo el ejido reparo y fresca sombra, donde, en posesión del encanto, he de sentarme a oír los trasegados decires de gozos y penas de remotísimos lugares. Allí me sentaré en paz a enhebrar la sabiduría del mundo, porque es en el sentir de los horizontes donde se sopesa el saber de todos los tiempos. Sí, allí, sentada en mi noble silla, desentrañaré la vida como no lograron hacerlo sabios del mayor entendimiento. Allí, en mi asiento, recibiré los homenajes del más rendido amor por el caballero de los tiempos de los reyes y señores. Luego, ya en las deshoras me secretearán los incansables donde se oculta el punto de partida del ser y del no ser de las cosas. ¿Cuál es la razón, principio y fin que mueve el hacer y el deshacer? Con esto te digo que estés orgulloso de haber puesto mano y seso en tan elegida obra. Vientos voceros del ir viniendo por la redondez de la tierra recordarán tus trabajos. Mi padre la oía como aplastado por pesadillas. Sin decir palabra, nos resguardamos en el cuartucho ruinoso. Era de sopesarse que el pobre aguantaba el rigor de los rigores. Se desfogaba en hondos suspiros hasta entrar al oscuro sueño embebiendo el engañoso licor de la tirana. Antes que entrara a las profundidades del dormir, le apreté la mano y le volqué al oído: no beba más de ese licor embrujado. Él, en obedecimiento, me apretó los dedos al hundirse en el dormir. Antes de aclarar, partía a su penosa tarea con el hacha al hombro. Le repetí el ruego de no beber. Por señas me lo prometió. Pronto apareció la mandona y nos despachó con las canastas a los árboles donde anidaban pajaritos. Corrimos con el gallo detrás a los espolonazos. Horas y más horas lo pasamos en las apartadas ramas con las tiranías del más llorado robo. Luchamos con los pobrecitos que empollaban sus esperanzas. En poniéndose el sol, retornamos bajo los corredores de sumadas sombras, soportando los embates del gallo centinela. En sus resguardos nos esperaba esa vieja. Al entregarle la pecadora cosecha, no pude aguantarme. Le pregunté por qué era tan gustosa en el devoro de los huevitos de los pajarillos. Has de saber, es que me dice, que los reyes y altos señores de la antigüedad sólo comían huevos de los pájaros del canto y del volar. Con esto conservaban y entonaban sus sonoras voces del mando y del señorío, y gozaban del pensar con alturas. Llamó al gallo y, juntos y angurrientos,
comieron nuestra cosecha. Se vino la noche y trajo a empujones a mi padre, siempre con el hacha al hombro y cayéndose de sueño. Al acostarnos me decía, en seguimiento de su consejo, hoy no bebí del vino del engaño. Con el seso despierto me preguntaba en la soledad de esos campos, ¿de dónde saca el vino si no tiene viñas? ¿A qué tiene aquí ese gallo en las figuras del centinela? ¿Por qué nos ataca al entrar y al salir? ¿Por qué ella odia al sol y se hunde en las penumbras como los murciélagos? ¿Es soltera, casada o viuda? ¿Y si ese gallo fuese su marido, convertido en ave por artificios brujos? En esas soledades me di a pensar que el miedo aparta de este caserón a todo caminante. Ni una huella de rodados, ni un rastro de gente o de animal que sirve al hombre. Solo se ven huir y esconderse a las 1000 sabandijas del campo. Todo es desazón, lejanía, neblinas de pesadillas. Esto me secreteaba mi padre antes de dormir sus cansancios. Yo convoqué mis planes de huida. Desperté. Mi padre había partido con el hacha al hombro. Me pareció que antes de partir nos besaba a las 3 en la frente. Al levantarme, vi a la vieja al lado nuestro. Conteniendo furores, decía a borbotones, en estos campos en sosiego domitan los alientos de largos tiempos idos. Trajinaron por aquí convoyes de rodados y cientos de jinetes en sus pardas mulas. Vinieron, se hospedaron y siguieron sus andanzas los hombres sedientos de lejanías. Trajeron sus novedades y se llevaron los decires comarcanos. Todos ellos padecían la fiebre y ambición del saber, del ambular y del atesorar caudales. Tentados por labores de provecho, se quedaron algunos y levantaron las 4 murallas en resguardo de las fuerzas que gastarían en los soñados trabajos provechosos. Así fue que florecieron estos campos en trigales y viñedos. Estos 2 ojos que te asustan miraron en lejanas edades a labradores del sueño que, fatigados, desmontaron y nivelaron y labraron estos campos. Y los vi sembrar higos en demanda de alegres higuerales, y sembraron aceitunas esperanzados en verdes olivares, y enterraban nueces ansiosos de los coposos nogales. Eran hombres de señaladas fuerzas y confianza en lo venidero. Trabajaban envueltos en las neblinas del caviloso anochecer. Como sombras en cansancio se movían al son de los tardos bueyes. Y con las esperanzas del sembrador esparcían las simientes entonando el cantar de las esperas. Mas el pecado los socavaba en sus gustares engañosos. Verdearon, sí, los trigales que dan el pan en caldeados hornos. Los viñedos ofrendaron sus negros racimos, y por mediación de lagares fermentaron el mosto que desborda en vino animoso y ensombrecedor. Los olivares rindieron sazonados frutos para las almazaras. Todo arribó al abundoso bienestar,
mas las mudanzas del tiempo y de las cosas castigaron a los pecadores al secar manantiales de frescas aguas. Se empecinaron los rayos del sol quemante y se caldeó la tierra. Arreciaron las granizadas y por fin la sequía acabó con viñedos, trigales y arboledas. Los antes correntosos canales borrados fueron por las arenas errantes, empujados por los vientos rastreros, y así en amargas desavenencias se avanzaron los yermos, y mis campos, antes felices con gozosos verdores, fueron decayendo en huraños arenales, donde rebrillan los solazos y anidan las culebras. Con tantos azotes del desabrimiento se fueron alejando, huyeron y se hicieron nada los pobladores de los tiempos cosecheros. Todo quedó en herrumbrosa soledad y retornó la antigua quietud del desierto. Pero yo, con mis porfías de los maduros tiempos idos, sigo y he de seguir, aferrada a mis tierras que, libres del pecado de la ambición, son animadas por los 4 cardinales que aquí, en celos de soledad, se dan cita, se apalabran y luego siguen su carrera por la redondez de la tierra. De tales antiguos tiempos me restan vinos que se añejan en mis tinajas, fruto de mis devoradas viñas y fermentado en mis lagares de cuero. Ese es mi vino, y si doy noticia de mis cavilaciones, digo a gritos que a nadie le importa si soy soltera, casada o viuda, porque como de mi pan, hecho con la harina de mis muertos trigales, pan que yo amaso, y se cuece en mi horno que yo misma caldeo. Los gritos le salían a reventones y se le encendían los ojos a la vieja, que estiraba sus manos como si quisiera ahorcar a alguien. Yo temblaba con todos los miedos. Con ansias de escapar, le dije: denos las canastas para irnos a los árboles con nidos. Denos las canastas. Ahora me pides ir a tus tareas. Así también un día aposentarás en tus resguardos a la semilla de mi estirpe, por pertenecer a los predestinados. Y nos alcanzó a las 3 las canastas. Tomarlas y salir a las carreras fue de las 3 hermanas. A toda furia nos alejamos del caserón para librarnos a medias de los ataques del gallo rabioso. A horcajadas en las ramas, yo me hundía en mis pensares. Cierto es que soy chica, pero los sufrimientos junto a mi caído padre maduraron mis sentires. Al oscurecer, bajamos de esas ramas con nuestra dolida cosecha y esperamos al que por fin llegaba de los campos del sueño. Encorvado venía por todos los cansancios del hachador en los solazos. Con las palabras más bajitas y señas de entendimiento nos contábamos los 4 los caudales del sufrir. El padre nos acariciaba con amoroso desconsuelo, como hombre rendido, apenas en sostén por delgada esperanza. Yo lo reanimaba, pintándole la libertad con la huida. Al fin nos convoyamos para huirnos en lo más oscuro de esa noche. Me decía
que estaba al terminar la ramada de esos brujos cardinales que ya descaradamente se hacían presentes, codiciosos por estrenar la ramada con la fiesta de la Salamanca. De oírse eran las voces descoyuntadas de los 4 puntos del mundo, vagos aullidos enloquecedores, reclamos de antiquísimas promesas incumplidas, voces de apaciguamiento a los tumultos, palabras dispares. Golpes que estremecían la tierra, aletazos que bajaban de los cielos temblorosos. Y este desquicio va aumentando al llegar los mantos de la noche, si hasta se dejan ver luces errantes, llamitas que se escurren sin poder de quemazón ni clarores de reales lumbres, como si salieran de alientos huyentes. Dominantes chistidos prevenciosos estrujan el corazón del oyente y mirante humano, hecho en el vivir sin artificios prohibidos. Alejémonos pronto, le repetía a mi padre, encorvado por el cansancio y pidiendo cama para dormir todos los sueños. De pronto reparé que el gallo centinela, metido entre nosotros, escuchaba espión, con afán pesquisidor. Le brillaban los ojos en porfías de furia contenida. Nos callamos y fuimos en silencio al caserón. Nos esperaba la vieja. En viéndonos llegar, dijo: «Aquí les doy mi comida y mi vino a los que cavilan bajo mis techos». Nos fuimos a dormir sin probar bocado, y mi padre se contuvo como bebedor. A medianoche se levantó y, escurriéndose, fue al corral a sacar la yegüita para irnos. Encontró al pobre animal con una tremenda espina clavada en una pata. No podía andar la pobre. Como pudo, se la sacó y le curó con pella fina la tremenda herida. Volvió desolado al cuartucho mi padre. «Aquí hay un mal manejo», me repetía al caer dormido. En los días que siguieron mi padre dio fin y acabó a la ramada de los 4 cardinales. Cada vez más caviloso y rendido, nos acariciaba en los lindes del lloroso desconsuelo. Las 3 hermanitas penábamos siempre por esas ramas, saqueando nidos. Yo me las amañé para sacar nuestra yegüita a que pastara lejos del caserón y le curaba la herida. Por suerte mejoraba. Junto con sanar nuestro animal, mi padre terminó la ramada. Desperdiciando alegrías, la vieja se solazaba con los preparos del estreno de tan grande obra. Descuidó el vigilarnos con el celo de antes. Y llegó tal día. Derramando palabrerío del placer soñado, la vieja olvidó los huevecillos de los pájaros. Todo eran aprontes de la anunciada fiesta. Se hizo llevar por mi padre una tinaja llena de vino, y con vino regaba el piso de la ramada, al son de cantares de la olvidada antigüedad. A medida que llegaba el anochecer, ella se remozaba sobrenadando en las más remotas alegrías. Por fin llegó la ocasión, nos secretó nuestro padre. Ya en lo oscuro y cuidando el silenciarnos, trajimos a nuestro animal.
Lo atamos al carricoche, cargamos ponchos, cobijas y trebejos y, en los promedios de la medianoche, partimos silenciosos, con el corazón a los tumbos. Animábamos a la yegüita con acalladas voces, ansiosos de ganar distancias, con socavantes temores a cuestas. Continúa en pista 014.